Hello guys, silo ngolu gíta Abung mondir sopé, Abung mondir sopé gínam karon dokkon, nolum appíngém lubiyé, odokké sé kato ngo Bhogoban mé kapé méla gítakji, édémépé kangkanopé kumdubo, Bhogoban mé kangkanopé kumsugela, odokké supak ngolu arang olopé gídung, sé ara so ngolukké okoko niti niyomé duji appíngém ipadang, ngolukké paro jur kolang poro gapiko bikupénam dungai, sé paro jur dém sogí ngo melilik dubong, odokké kato. Odokké silo Deobar idakson aipé tani gídak, tani phirda dorikoi kamang, odokké níngkamínsu begnamém pidak, odok légapé lulung mote lokké gípén kídí Deobar longédém, rokompé nolu gela Bhogoban mé kumdang, karon Deobar do appíng homoi padakku odok légang tani phirdak, odokké supak ngo sokké gílenna gekubo, odokké gílen gekula ngo porok kídídém tengmo poye tani kídídém. Odokké supak ngolu porok tengné tegladung toko tingkolo, odokké supak sokké gang gekula ngolu ngolang ménam bé ajjoko kanggo poye, karon appíngé selfie lata suldung abam tu tu, émpila ngolu sin ajjoko selfie ko lapo pé émna médung. Odokké kapé kapé karakji ngok video sém nolu appíngé skip mapé kabitil dulang, ayalang. Odokké sé